Mana merangga
lama थाबायै बिदिनो गोबां खाना आरो लेंग्रा फुजाफोरखौ सोखाबायदों दिनै जोंनि खोन्थिगिरिफ्रा बेखौ खोन्थाबाय थायो गाहाय खौराङाव नै अनजाग्राफोर जिसुआ दिनै जानो हागौ बियो खानाखौ सोखागोन गोसो जायो नोङो मोजां जा हा आया संसारा मा इसिबां सोमोनांथाव आया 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 हनै मानसिफोरबो दङ माथो आयै हाबाब हाबाब हनै मा इसिबां समायना इसिबां रमायना हाबाब फोरबो नांगौ आरो आं उन फै
ampun. Kenapa perbu? Bukan manusia Nah ini angin apa lawan? Mana kaya? Angin apa lawan ni mana kaya? Bisi mati bari. Apa pula? Sopai mana? Sopai mana? Kasih mati hamu dia mami. Baik hilang je baik. Perbu aku ongkang. Saya perbu angin paham sana saya gosu saya nengah mazang za ayo si shuni kau dia masih bersyukur nangkau ayo perbu apa perbu apa perbu Ami Mana